Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Amin i ja pe kita ringan, malem ateta i bas perjumpanta bas wari sendah enda, i bas kita ngorati kerna Kata Dibata i bas waktu kesempaten si ibereken Tuhan Dibata man banta. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami megiken kerna kebenaren katandu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24, bagenda me kerna Kata Dibata. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min geluhken geluhna, rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken, sebab labo penting ersunat ntah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min geluhken geluhna, tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas, erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam harus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadaanndu, asum kam tangtangna ipilihna nai. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu ngergaken hak ajasi manusia, e me Minggu si ncidahken keleng ate Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita, tudu ras tempasna, mulia dingen mehaga. Janah sue ras invokasionta pe, Kejadin 1 ayat 27. I ja Dibata nepa manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, si tujunna hanya untuk pemuliaken Dibata. Segelah ertanggung jawab guna pekena-kena doni enda. Tentuna, ngerana pe kita kerna hak ajasi manusia. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, hak ajasi manusia adalah hak yang dilindungi secara internasional, yaitu Deklarasi PBB, Declaration of Human Rights, seperti hak untuk hidup, hak kemerdekaan, hak untuk mengeluarkan pendapat, ras si debanna. I ja makna HAM adalah seperangkat hak yang melekat pada diri setiap insan manusia sejak ia lahir, merupakan karunia dari Tuhan, sehingga bersifat kodrati serta tidak dapat dipisahkan dari identitasnya sebagai manusia. Dan HAM perlu dihormati dan dilindungi. Engkai? Karena manusia merupakan insan atau makhluk Tuhan yang paling sempurna dibandingkan dengan makhluk Tuhan yang lainnya. Oleh karena itu, hak ajasi manusia diperlukan agar harkat, martabat, dan kehormatan sebagai manusia dapat tetap terjaga. E maka, lit istilah memanusiakan manusia, merupakan upaya untuk membuat manusia menjadi berbudaya atau berakal budi, di mana sesama manusia saling menghargai, menghormati, dan tidak mengadili. Tidak ada tindakan yang merendahkan, mencibir, atau hal lainnya yang membuat sakit hati. Tapi yang terjadi, erkiteken banci saja pengerananta si kasar, enda ncedaken pusuh kalak si deban, terutama i tengah-tengah jabu. I ja bapa ras nande pe ras anak-anak enggo lanai enghamati sada ras debanna, ngergai sada ras debanna. Banci jadi, adi orang tua lalap pesega-sega anak-anak i rumah, dungna reh motuna pe, Adi ipandangi lalap pe enggo pe siban si mehuli, tapi lalap denga ipandangi, enda lenga pas, lenga mehuli. Dungna ia pe la ia merasa nyaman. Anak-anak pe lit kang ia perasaanna. Apai ka kita i bas tengah-tengah gereja pe. Bicara pengerananta pe, la ngena ate Tuhan Dibata. Katawari pe, mecek pusuh. Uga pa pe kalak banci saja mekisat ngerana pe ras kita. Labo lit kalak si nggit ndeher ras kita pe. Adi pengerananta lalap e mecek pusuh. Si enda pe tentuna si pekena-kena kepeken rananta. Arah pengerana enda pe kepeken, kita ngergai hak ajasi manusia ntah lang. Bage pe tentuna, i bas kerina kelebihen si ibereken Tuhan Dibata man banta, termasuk banci saja kesuksesen nggeluh, kinibayaken, kepintaren. Tapi adi si enda kerinana hanya ipakeken guna kepentingen kepuasen dirinta sekalak, jabunta sekalak, berarti kita lenga menjadi manusia seutuhna. Kai kin ertina manusia seutuhna? Kepeken manusia seutuhna, kita labo nggeluh guna kepentingenta sekalak, tapi kepeken kita nggeluh guna kegeluhen kalak si deban si membutuhken terutama. E maka, arah bahan ogenta pe, Imamat 25 ayat 39 seh 55. Adi siperdiateken kerna Imamat 25 enda, lit peraturen-peraturen si ibereken Tuhan Dibata man Musa si berkaiten ras kepemiliken taneh bangsa Israel enda. I bas prinsipna, Tuhan me si empuna taneh, ras bangsa enda ipercayaken guna mengelolasa alu ertanggung jawab. Lit pe peraturen tahun pepituken si nerangken perluna alam ikelola alu mehuli. Ertina bangsa enda 6 tahun ngenca banci nuani jumana. Tapi tahun pepituken harus maka jadi tahun pengadin-ngadin man jumana. Ola suani juma e, ras kalak enda harus tek kepeken man Tuhan, maka Tuhan masu-masu taneh. Janah i bas tahun peenemken, maka ulih taneh e kepeken bias man nakan 2 tahun. E maka i bas tahun penatangen, tahun penantangen enda, e me kap tahun pembebasen, e me tahun Yobel, si irayaken satu kali dalam setiap 50 tahun. Enda me salah sada perayan keagamaan i bas tradisi Jahudi, si irayaken bersamaan dengan Hari Raya Pendamaian. Perayaan ini dibuka dengan meniupkan sangkakala, yang tidak hanya menjadi tanda dimulainya perayaan, tetapi menjadi seruan pembebasan bagi para budak, termasuk pembebasan lahan pertanian. Tahun Yobel imaksudken guna membebasken bangsa Israel, contohna arah status sosialna. Lit teman sapi-sapi bangsa Israel enda si musil. La banci kepeken ia isuruh i bas ndahiken dahin budak. Erkiteken bangsa Israel e me kap budak Tuhan. Kalak enda pe kepeken la banci ia kasar ntah pe kejam, tapi harus kepeken ia mbiar man Dibata. Berarti iergaina tuhu-tuhu kerna hak ajasi manusia. E maka adi bangsa Israel enda perlu budak ia, harus itukur i bas bangsa si deban nari. Si enda menggambarkan segelah sapi-sapi bangsa Israel enda tuhu-tuhu sekali nari saling ngergai. Lit keadilen, janah sekalak kalak Israel la banci asa lalap kepeken jadi budak. Sebab bangsa Israel e me kap budak Tuhan. Ibaba Tuhan bangsa enda ndarat i taneh Mesir nari. Tuhan Dibata kepeken si memiliki otoritas, pengendali kegeluhen i bas bangsa Israel enda. I jenda pe tentuna enggo icidahken bangsa Israel enda bahwa Sapih-sapih temanna bicara musil, enda kepeken harus isampati. Enda me kepeken penghargaan si luar biasa i bas kegeluhen bangsa Israel enda man sapih-sapih bangsa Israel sendiri. Arah bahan khotbahta, 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24, i jenda Paulus nuriken bahwa kegeluhen perpulungen i Korinti enda kepeken tuhu-tuhu harus jadi usihen arah ngikutken pedah Dibata. Ras Paulus pe labo ia mpersoalken kerna kalak si ersunat ntah la ersunat. Si perlu ras si penting e me kap ngikutken pedah Dibata. Paulus pe la mpersoalken kerna kalak budak ntah kalak bebas. Sebab sekalak budak ntah kalak bebas kerina ia enggo itukur Dibata, meherga kal. E maka ola jadi budak manusia. Ertina kata Dibata kepeken harus idalanken. Ras lit kepeken i jenda perubahan kegeluhen si tep-tep wari. I bas kesetiaan, taat man perentah-perentah Tuhan Dibata, i ja kegeluhen perpulungen e jadi pasu-pasu bagi tangtangna ia jadi kalak Kristen. Meherga erkiteken Kristus. Enda me tema i bas kebaktin Minggu tanggal 15 Agustus enda. Si enggo ikaitken ku bas ngergaken hak ajasi manusia. Marilah, si pemena lebe kita ngecapken bahwa kita enda meherga erkiteken Kristus. Kita enggo itebus alu dareh Kristus. Aminna melala dosa-dosa si enggo ibahan kita, tapi i bas perkuah ate Tuhan si enggo ialoken kita, si ngkuasai kegeluhenta. I bas enda me kepeken kita meherga. Uga carana kita meherga? Tentuna alu ndalanken kerna kebenaren kata Dibata. I bas kerina totalitas kegeluhenta, baik arah pengerana, caranta rukur, perbahanenta si tep-tep wari, enda mencerminken bahwa kegeluhenta enda meherga erkiteken Kristus. Adi bage, berarti kegeluhen i bas tengah-tengah jabu kepeken harus icidahken. I ja orang tua ras anak-anak tetap nggeluh sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, gelah banci meherga. La i je lit biak egois ntah pe mementingken diri sendiri. Adi lit denga biak egois mementingken diri sendiri, berarti kegeluhenta e lanai meherga. Enggo kita erbahan si ngena ateta. Labo kita erbahan si ngena ate Tuhan Dibata. Adi bas tengah-tengah jabu, enggo tuhu-tuhu paguh kinitekenta nggeluh meherga erkiteken Kristus, berarti i bas gereja, i bas ingan pendahin, masyarakat ras i japa pe kita tetap meherga erkiteken Kristus. Ola min sirendahken kalak, erkiteken banci saja ia la selevel man bangku, contohna bage kira-kira. Terjadi denga pengkotak-kotaken contohna. Adi bage denga si terjadi, berarti lenga kita ngergaken hak ajasi manusia. I bas si enda pe tentuna, mari kita erlajar arah kata Dibata enda, sisampat-sampaten kita selaku anak-anak Tuhan Dibata. Bagi bangsa Israel, sapih-sapih ia pe kepeken saling ngergai, nampati sada ras debanna. Bage ka pe kita. Marilah sicidahken nggeluh tetap sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Gelah kita meherga erkiteken Kristus, kepeken enggo erbahansa kita meherga. Maka kita pe tentuna nggeluhken kegeluhenta meherga i bas Kristus ras lingkungen si kelewet i japa pe kita tading. Bagem dage kerna bahan renungenta enda, mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan Dibata si tetap masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.